Yeah. Paykun saare, ngal payngal labangal, nantungal innde. Aray lan salmina bolondaaji ɗin fow, nokku kala ka wonɗon e ka jooɗorɗon, onon e wondiiɓe mon. Aray ɗen waɗa o vidéo ɗo, vidéo kadi jindayɗo muraadu moƴƴuru. E men neeɓi on haalangol, buy no gaa ɓe sikkay ko men woni kon wowlude, haray ko sama kala. Kono au fil de la mesure, on yi'ay piiji ɗin, anndon ko men wonno kon wowlude, ko ɗum woni arde. Ko hatti kon tawo, weltanoɗen ɓe sukaaɓe, woni paykun, woni mawɗo, wonɓe ka hoore laawol fewndo ɗo, hino feraade kaaƴe, no wakkilaade fii waɗugol résistance on. Ɗum ɗon non tawo ko autodéfense. Kala wonɗo lan ndaarde ɗo ka wontirɗaa wo, hiɗa waawi participude e o combat fokkutuɗo Lagine ɗo. Sabu no taw ko hatti kon, en anndi ko mbuuɗi gollata. Ay non enen yimɓe men ɓen ko mari maayi ɓe wiyete, mbuuɗi maɓɓe ɗin ittataa mone. Ɗum woni opérateur économique, woni marɓe feere, woni ɓe alaa feere. Haray on anndu ɓe sukaaɓe wonɓe ka hoore laawol ko duwaaɓe yarde, duwaaɓe ñaamugol, duwaaɓe wakkilineede, duwaaɓe kadi renforceede. Ay ɗon anndi ko seeɗa seeɗa fuɗɗorta. Labe memmino to woni, Zerekore memmino, Fodekariya memmino, nokkeeli bus memmino to woni, fii demargol départ kanko Mamadi Doumbouya. Déjà men haalanno on ko hulɓe, tawɓe kadi kala piège mo ɓe tandana ɓe naata e nder mum. Ko zéro analyse, o yi objectif maɓɓe on annde e nder vidéoji ɗin, hari ɓe addori hay sniper ɓe fellay ɓe Cellou Dalein. On avait mis alerte. Hari ɓe addori hay fellay ɓe Cellou Dalein. Si ɗon wattani ila, les gens qui connaissent la gendarme guinéen, annduɓe caractère gendarme guinéen ɓe ɓen, no reeni ɓen arɓe ka Cellou Dalein ɗon, c'est pas des gendarmes, na hay formation gendarme ɓe jogiti. Na hay formation gendarmerie woni ɓen arɓe ɗon ko jogiti. Mais ko Allah watta kon, ɗo yo ɓe hewtude tawde cellule de la communication o, waawi captude piiji buy tawi Cellou Dalein iwi ka lieu. Parce que ɓen ko ardi ɗon, ɓe araade, déjà ils sont déçus, argol tawa Cellou Dalein waraaka. Parce que on yi chef d'état-major de l'armée on, kanko Coulibaly, e kanko Bala Samoura, leur détermination au terrain. Ko addi ɓe, ko wargol Cellou Dalein, na e jattugol endroit on, hein. C'est pour le tuer. Ko ɗum addunoo ɗon Bala Samoura e kanko Coulibaly. Déjà, quand vous remarquez leurs actes, c'est de faire dire que, ah, y a aucun problème. Parce que ko addi ɓe, ko ndaarugol, bien sûr, si Cellou Dalein waraama. Et puis, je vous rappelle, c'est pas la gendarmerie qui était là-bas. C'est-à-dire ko force spéciale woni nder ton. Jooni non ɗo, ɗum ɗo déjà ɓe échoué parce que enen ɗo fof eɗen anndi Cellou Dalein hooloraano ɗon. Kono c'était notre défense pour savoir leurs limites, leurs forces, savoir qu'est-ce qu'ils sont capables, qu'est-ce qu'ils pourraient faire. Donc, en anndi hannde, ils sont prêts pour tuer. Voilà, ils sont prêts pour tuer. Maintenant, kala ka pullo woni, woni mo 100 francs, woni mo 200, ta lanndito naɓuɗi ka nder suudu ton, wakkiloɗaa. Itti ɗo kadi, annditen kala pullo Fuuta udutuɗo Madiina, ko gaño men, ko boykoteteeɗo, parce que a nanay ɓe fuɗɗike taw addugol message de découragement ji, wi'ugol jamaa on, politique e ɗum ɗo yaada, ɗum ɗo ko domicile privé. Na domicile privé ɓe arani de, ko wargol Cellou Dalein ɓe arno hannde. Hakkunden e Allah ɓe warayno mo. Déjà on yii tawo plus que 50 pick-up pour un domicile. Plus que 50 pick-up. Yaa e ndaaron vidéoji maɓɓe ɗin. Plus que 50 pick-up ɓe addi. Fii neɗɗo gooto, ɓiɗɗo pullo. Tawɗo tun wi'i mi jaɓataa penaale mon ɗen. Miɗo ɓuri on puissance. Haray non ɗo na ko saatinte, ko ko laatoto directement. Déjà les zones de terrain, ça sera toujours comme cela. Déstabilisation on fuɗɗike, auto-offense on. Ɗo non kadi, ko yo jamaa on anndu espoir men on ko gooto pet, ko Cellou Dalein. Ko ye rewrewete en fow o daɗa. Ko e rewreweteɗen fow daɗa. Hannde no woodi Fulɓe wonɓe kellande Mamadi Doumbouya. Ɗen anndi ɓe. On vous connaît. Mais ce qui reste clair, le pays sera déstabilisé, comme je l'ai dit. Les jeunes, attaquez les stations. Kala ka station woni sunnon. He, taw yaw fero ɗon ɓe kaaƴe. Yahe ka aéroport sunnon. C'est-à-dire tous les biens de l'État tabassés. Ko ɗum mi haali. Kala ko tawi ɗo yo yaw jokkindiro e gendarmerie, bonne ka base ji maɓɓe. Leur base. Deux personnes, trois personnes peuvent se sacrifier, aller mourir pour détruire plus qu'un gendarmerie. He, Fulɓe ɓen, wonɓe ɓen ka terrain, ɓe duwa faamude stratégie on. Ko yon weddintinɓe. Gere sa ala puissance a ndaari jihad on, fewndo ɓe attaque prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. O yi'uno keeferaaɓe ɓen ko honno waawiri yawgol attaque mo. Ɓe ɗaynu mo, c'est-à-dire ɓe waɗu mo tactile. A faami, ɓe yiltiti ka fello, ɓe ari ɓe attaquiri mo ɓaawo. Jama, en waɗay jihaadi Lagine ɗo. Lagine, il faut qu'on se passe par la force. On passe ou ça casse. Jooni non, Mamadi Doumbouya, déjà, je t'avais dit, tu as échoué. Je te l'avais dit, tu as échoué, parce que hannde, objectif ko ɓe haala ma kon a taway ɗum na réalité. Déjà, ɓe inni Mamadi Doumbouya si Cellou Dalein yalti ka makko ɗon, ko ɗon wo piiji makko ɗuma fof ko ɗon woni, haray o accitay CNRD tranquille. Na Cellou Dalein accitata ma tranquille. C'est nous-mêmes. C'est nous qui va te saccager, Inch'Allah. Et tu le verras à partir de maintenant, ce qu'on est capable. Anday ko menen raɗi Alpha Condé. Tu vas le voir. Et je te rassure, tu seras déstabilisé. Tu seras déstabilisé et tu n'es plus crédible, Mamadi Doumbouya. Tu n'es qu'un inconscient, un criminel. Je te le dis. Tu n'es qu'un bandit saleté. Tawa on est au saleté, un trafiquant de drogue. Ha? No fempi no aserna Fulɓe Fuuta. Na non an mi feli ko ɓe Fulɓe wonɓe ɓaawo ma ɓe sofidete non habbo tun. Onon ɓen Fulɓe ɗon fof men endi kay on. Ɓe yaha ɓe saccage cuuɗi mon ɗin, ɓe sunnira on jemma habbe tun. Attendez seulement, déjà, vous avez arrêté certains jeunes. Voilà, vous avez arrêté certains jeunes que tout le monde voit actuellement sur les lignes. Mais hannde, hino metti. Hino metti. Anndi ton non ko woni kon kadi feƴƴude ɗo fof ko Fulɓe faamintinni ɓe, ko Fulɓe woni ɓaawo Mamadi Doumbouya. Ɓen no yaha ɗon siññinanoo mo. No waɗana mo ɗon escroyagal, fii haaju maɓɓe yo marsu. Mais en fait, on sikki hannde on gagnike ka. Votre objectif, c'est pour tuer Cellou Dalein. Et du monde entier, déjà moi, ko mi faalano kon kadi, waɗi en réalité, je voulais que le monde sache que Mamadi Doumbouya, c'est un criminel. Yo on anndu o suusa reedu. Hannde on anndi ko armée on o hoolori. Yaltugol arma ɓe, piya population on. Onon wi'a wo kanko ko légitime. Mo ari wo fii changement. A fori a faamaali. Hakkunde Allah a faamaali. A faamaali de, a faamay non. A faamaali, mais a faamay, parce que ɗum ko fokkiti ɗo arrêtata. Ça va pas arrêter. Et la Guinée, on va déstabiliser ce pays. Ça soit clair. Ça soit clair. Haray non ko mi toroto abonné ɓe am ɓen. En waɗay ko, e hannde kadi suuɗagol alaa goy. Hannde kadi sa wonay ɓaawo huunde a wonay. C'est ça. Hannde kadi gooto waɗata huunde suuɗo. Ça, c'est terminé. Ɓe waɗi face en face, en waɗay face en face. Yeah. Hannde kadi si ɗa faala laamu, a waɗay face en face. Hannde kadi si ɗa faala wonde responsable huunde, a suuɗotaako coordonna yimɓe ɓaawo. Ça ne marchera pas. Donc, les jeunes combattants s'engagent au terrain. Ils se montrent en visage. Les financiers, les gens, c'est-à-dire moi, c'est un influenceur blogueur. Je vais influencer. Mi waɗa yimɓe contribuer mbuuɗi vrai, vrai. Mbuuɗi ɗin kadi yaha ka terrain, mi suuɗata. Min ɓii maccuɗo ko suuɗi, suuɗotaako. Responsabilité ji an ɗin, mi waawata influence gol ɗin, mi waɗay. Ko watta wo waɗa. Ay hannde, Pullo Fuuta ko hulno, ko fii ta o soke, ko fii ta o piye, ko fii ta o détruise, ko fii ta bien ma bonne. Anndi ɗum daɗata. Bien ji mon ɗin, vous les opérateurs économiques. On anndi daɗata. Yaltine jawle mon ɗen, yahon ka terrain, wakkilo ɗon. So nanu ɓe inna reculer mieux pour sauter, ɓe recula. Ɓe ko stratégie, ko elmingol kala Pullo Fuuta fokkutuɗo. Ɓe yiɗa Pullo wona régné. Hannde non no hersini, immanan kawto an ɗon fii Alla. Ini sa fijiri lawa ma buɓɓagol. Tellement que ko ɓernde an sofi. Ɓiɓɓe huɗaaɓe. Ni, ni, ni. Ni, ni, ni. Ko ɓe faalaa, c'est comment tuer Cellou Dalein. Ɓe faalaa mo mo warde. Yurmi. Jooni ko feƴƴugol par la force. Wara mo. Ɗum ɗo laaɓani on poy ko men wonnon kon haalande. Haray non ko yo jamaa on wakkilo, wona déterminé, y aura des fronts qui seront formés. Ay ɗon anndi fewndo ɗo au niveau international, alaa ko la Guinée représenta déjà. On va essayer d'appuyer partout quand même. Montrer déjà lan welti tawata aduna lan fof hannde yaltini ɗum ɗo e téléji. Yo jamaa o yi'u c'est médiatisé. Comment ils sont délogés Cellou Dalein, parce que si ɗum wonno huis clos, woni hakkunde men e maɓɓe moƴƴaano. Donc, Allah walli en kadi, aduna lan fof anndi position ji maɓɓe ɗin. Déjà, ils sont plus légitimes. On doit se mobiliser encore. C'est le début de commencement. Mamou, Labé, Dalaba, Pita, Kankan, Zérékoré, Yomou, la, c'est-à-dire kala ka tawata. Regardez, ils sont en train de signaler la vidéo. S'il vous plaît, mettez le cœur. S'il vous plaît, partagez la vidéo. Huɗa ɓen no fempi ɗo no signalude vidéo on. Parce que ɓe faalaka information an on feƴƴa. Vous voyez leur TikTok. Ɓe fempini huɗaaɓe maɓɓe ɓen yo signalu vidéo ji amen ɗin. Vous voyez? Vous voyez leur TikTok? On anday non, on wata signalude ɗo, si Allah jaɓi. Parce que nos auditeurs est plus fort que vous. Mettez le cœur, partagez au maximum, parce que ɓe faalaaka ko men wolata kon feƴƴa. Menen fof ɓe faalno men yoɓude mbuuɗi. O fii ta men wowlu, o fii yo men fanku, ɓi huɗa ɓen. Mamadi Doumbouya an non, an on, a yi'ay ko Allah maran maa kon. An Bala Samura, min haala ma hakkunde e Allah, jooɗo mantoɗa, a watta ɗo 6 mois, hara a yaari wa Ibrahima Balde. An e carrière ma on, an e Koulibaly, jooɗo e ɗoɗa, vous le verrez. On annda mo yawɗon on kamu, on yi'ay mo woni, hakkunde Allah. On yi'ay non, vous allez voir aussi. Hey, Allahu Rabbi. Allahu Akbar. Jooɗe heɗo ɗon yonno armée la Guinée sans korta nani. Billahi wallahi tallahi. Jooɗe yon ko honno o armée Guinée ɗo ɓe saakitorta. Restez connectés. Wallahi billahi tallahi. Si ɗon faala winde manto ɗon. Ɓe irsira e Mamadi Doumbouya wa cofu. Et puis ko neɗɗo raɓɓuɗuɗo kadi arata ka pouvoir. Je le dis aujourd'hui. C'est-à-dire, c'est un homme très court qui va prendre le pouvoir bientôt. Dans quelques mois. D'ici mois, he, laaji la. Après fin de mars ɗo, on yi'ay. Ko neɗɗo raɓɓuɗuɗo kadi pot. Ka armée tan ƴettata laamu ngun. Min haalani on, Mamadi, a faamaali. Ɓe naadi ma e piège. Himo arde. Mi haalata innde makko goy. Kono wonɗo ƴettude laamu ngun e junngo Mamadi Doumbouya, c'est un soldat. Mi wolata e grade makko on goy. Mo raɓɓiɗi haa on arata ƴettugol laamu ngun ɗon, o yi'a. Mamadi annday tout est préparé. Tout est préparé. Ils vont te taper. Ndaaru tun. Jooɗo e ɗoɗa. Adama, tu n'as pas encore compris. Tu n'es pas encore compris. Aujourd'hui, on te dit, tu es fort, tu es ci, tu es ça. Tappo ma no takko ma ɗon mo arde. Et puis, a anndata. Nde mo soofinama. Jokku. Déjà, aux manifestations ɗo, je dis, il y a des infiltrés. Il y a des infiltrés. Ko ɗum waɗi, pagaille on, ta ɗuuɗu, ka Cellou Dalein. Déjà, il y a rien à casser. En anndi ko Cellou Dalein ɓe monani wana zone on. C'est-à-dire, leur souci, c'est comment éliminer Cellou Dalein. Donc, on a compris. Je demande encore une forte mobilisation qui recommence au terrain. Une force, c'est-à-dire, he, ndaare sori oy no piito e quatre carréji. No yurmi ga, ça fait pitié. No yurmi. Ko ɗum min ni on sori pullo ko wecce. Penaleɓe, les soldats peul, c'est des imbéciles. C'est pas de vrais patriotes. Sori kala wiimi e awa wonɗo ka armée ton, c'est un imbécile. Parce que fus musata ɓe. Fus musata ɓe. On faamine. Hannde kadi golle on ɗum no lanni la Guinée. Stabilité, lanni. Gare à quelqu'un de sortir de nous parler de la dialogue ou la paix. En rekilta, hay si waɗi ɗo lewru walla hitaande yo continuer ni ñande o pompan. Yo continue. Déjà ɗon anndi ɗo continue ɗon en continue ha. Déjà kamɓe ɓe continue e hoore men. Donc sera qu'à continuer. Donc je demande d'abord à tous les abonnés d'être prêts à mobiliser une grande somme d'argent pour les jeunes de terrain. He, e nder ɗum, pinka soodoytaake nokku goo. Ko la Guinée ɗon pinka on ƴettete. On n'a pas besoin d'aller commander des armes ailleurs. Il y a des armes en Guinée. C'est là-bas qu'on doit prendre des armes. Hiɗon anndi goy, dara hiɗen haala piiji goy, y a des stratégies qu'on parle même pas. Donc, yo mbuɗɗin collecté, jama on tippo ka terrain. Les guides restent des guides. Ça commence à l'intérieur, ça rentre au pays. Ah, ça rentre au capital, je m'excuse. Ɓee ɗoo wata en, ɓee ɗoo ay si ɓe faala yo ɓe terto. Ɓe wata en déstabilisude ko ɓe déstabilisaali. C'est terminé. Ça, c'est terminé. Donc, piiji ɗi yo jama on cotise mbuuɗi buy, ɓe wakkilo, ɓe wona déterminé. E yo jama on anndu combat o wona wonɓe ɓen ka terrain tun. Ko tawde enen hiɗen tawa. O yiɗo he, mi ari ka ambassade ɗo, kono ɗo ambassade ɗo mi landike o alaa nder ga, sinaa ɗum min mi fusayno mo kolooje. Kono ɓe alaa o représentant ɗo. Min go birdi birdi alaa. Kala représentuɗo Mamadi Doumbouya Dakar, min ittay ɗumaaji ma. Ɗum na poco paca. Min ɓe anndi lan goy. Ko ambassade ɗon won ɗo. O yii, kono huɗa ɓen alaa ɗo hay gooto alaa ga. Meɗen habbi a wadda ɗo représentant. Hey, a taway ɗo paykun saare baaba. A taway men ɗo. Hey, a taway men ɗo, si Allah jaɓi. Si gooto petti wi représentant e Mamadi Doumbouya Dakar, a yi'ay ko Allah maran ma kon. Ah, gooto on tawata ɗo sina menen. Min non ɗo, si mi wowli, min goyna birdi birdi. Si mi tawno ɓe ɗo, mi arino ɗo depuis bimbi, lan habbi, mi yi'aali gooto. O ambassade on no fermi, ɓe alaa gollude. Mi yi'u ɗo tun gooto pet. Ah, baaba, en on anndi goy ka waynondirnoɗen ɗon. Hiɗon anndi, na fii on annda. Hey! Min, mi alaa e haala. Allah walli ma tawa alaa ambassade hay nokku. Donc, voilà. Wonɓe ɓen ka capital Conakry no weltana. Hiɗon weltana sukaaɓe. Hiɗon weltana. On vous encourage. Ne reculez pas face à ces bandits. Parce que hay recul ɗon on daɗata. Hay recul ɗon on daɗata. Donc, on sannay. Artiste ɓe wona ɓe yoɓeede ɓen, yo ɓe yaltu ɓe yima fii la paix, la dialogue on. Sofidete nani. Min haalani on ɓiɓɓe huɗaaɓe. Kala artistijo yumiɗo ɗum, yo Allah sunnu sonji makko ɗin fop. Carrière zéro à la base. No woodi, he? No muusi hakkunde Allah. He. Mamadi Doumbouya jiñi ko hekkata hakkunde Allah. Parce que an e teddungal ɗum lanniri ma la Guinée. Ça soit clair et net. Tu seras déstabilisé. E itti ɗo kadi o yii mi haalanno on. Jumaaje ɗen hino moƴƴi. Chaque vendredi, on yi'ay résultat e ndeya vendredi rewtude. Donc c'est ça. Aray ko addunooɓe hannde ka Cellou Dalein ko assassinugol mo, wara mo. Ko ɗum ɗo wonnoo ko ɓe faala. Donc, Allah walli en kadi, ɓe anndaa e ka Cellou Dalein yaari. E, no ɗum no metti. Ɓe ari, ɓe naati haa ka nder suudu makko, ɓe yi'aali ton hay fus. Rien absolument. Kamɓe ɓe wiyano, he, no. Mi anndi Bala Samura ka ɓiɗɗo addoraaɗo quoi, billahi, wallahi, tallahi. Vraiment, cuɗo layifuujo. Je vous dis, hein, Bala Samura, ça te fait honte aujourd'hui. Ça te fait honte. An on e haut commandement de la gendarmerie, si ɗa faala ɓorto wallina. Min non haalan ma. A yaaray no Ibrahima Balde yaari. A yaaray no AOB yaari. Hey, Adama, tu n'as pas encore compris. An ɗon, on anndaa mo tiindi ɗon. Mayen tun. Mayen, onk. Aray jaman ko yo wallito sukaaɓe moƴƴa ka terrain. Encourage ɓe, wallitooɓe kadi fota fota. Ka moyen, ka moyen non, surtout ka moyen, il faut que vous les encouragez. Wallitoɗon ɓe moƴƴa, fii yo ɓe waawu, kamɓe kadi heɓude hay si ko ndiyan ka terrain, hara on accitiraali ɓe nii. Parce que ça fait partie de notre lutte, ça fait partie de notre combat. Donc, jamais reculer, jamais reculer au combat. Donc, c'est ça qui compte. Haray fow no weltana, menen kadi men jooɗaaki, meɗen waɗude ber ko men waawi kon. Haray ko en gooto, musiɓɓe wonɓe ndaarude, nokku kala ka ndaarirton. Donc, ɓe arɓe ka Cellou Dalein ɗo, wanaa gendarme de, c'est des rebelles. C'est les forces spéciales qui sont portées les habits des gendarmes, venir dire que c'est de la gendarmerie. Jooni non, kono non jooni waawɗo, men yi'ay ko watton kon ɗon. Rien absolument. Rien du tout. Men yi'ay ko honɗum waɗoton ɗon, sina fenaande. Hay huunde. Hay huunde e saare aduna. No muusi. Si mi miijitike, mi taway hino metti. Yeah. Hino metti haa metti. Yeah. Ça va, grand? Tu travailles ici? Je peux garer? Juste voir quelqu'un. Dans la cité, oui. Non, non, je vais dire un peu, je te mens pas. Ah, tu sais, l'homme, il faut dire la vérité. Quand je te dis, je ne dire pas, je fais 1 heure de temps, tu vas dire, ah, sama gars bi, tappale lay wax de. Merci beaucoup. Regarde-moi devant un peu, c'est bon? No ari ka cité ɗo, iddugol e woɓɓe goo. Donc, o pocco pacca, marsata. Musiɓɓe, haray ko ko halduɗen kon. Wakkiloɗen, hiɗen fokkiti ka woɗɗi. Je vous aime.